Bakskel er skelin á baki til dæmis sumra skriðdýra og krabbadýra. Þetta er skelin á bakinu. Hjá til dæmis skjaldbökum þá er þetta hluti af allsherjar skel sem bara gat fyrir hausinn og gat fyrir fætur, alveg sama hvort það eru landskjaldbökur eða sæskjaldbökur. En það misjafnt hvernig þessi skel vex. Hjá krabbadýrum þá stækkar ekki skelin með dýrinu, þannig að þau þurfa að skríða út úr skelinu og bíða eftir að vaxi ný og þurfa að fela sig á meðan svo þau verði ekki í étin.